bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tơlơi biă, kơ tơlơi mơtă mơtăn dêh. Kơ ană ƀôn sang ta ră anai ta ƀuh laih. Anai gah Facebook ta ih lăng ih ƀuh, ƀing Yuan anai lĕ ñu mă, ƀing tŭm, ƀing dŏ sang krư̆. Hlâo dih mă mơ̆ng thun 2004, truh thun 2008, mă mơ̆ng thun 2002, ñu mă anŭn mă truh mă mơ̆ng thun 2001. Ñu mă kơ lĕ abih ră anai. Anŭn ta kơ̆t ñu mă kơ lĕ, ta mĭn đa dŏ pơ sang đa 10 thun, 15 thun lĕ dŏ. Tơbiă kơ lĕ sang krư̆. Samơ̆ ta mĭn abih lĕ ñu krư̆ ta đa 10 dŭm thun anai yơh, đa 7 thun, đa 8 thun, đa 10 thun. Tui ih ƀuh ră anai ñu mă kơ lĕ dơ̆ng bah hiư̆m pă lĕ. Ñu yua kơ̆t ñu huĭ mă kơ ană ƀôn sang ta, ñu mă kơ lĕ ƀing gơ̆ dơ̆ng, brơi pơkơdơ̆ng hăng ană Dega ta dơ̆ng. Hiư̆m pă ră ih ƀuh hơdră tơlơi anai dơ̆ng. Ih ră ruai brơi ană ƀôn sang thâo. Tơlơi anai anŭn kâo ƀuh anŭn Yuan, ñu ngă lu drơi lĕ anai Yuan. Dua tlâo dơ̆ng ƀing mơ̆ng khua ta ăn sĕ. Yua tŭk čar anai čar adih anŭn. Kăn thâo mơ̆n lơi, kăn thâo kir lơi. Anŭn thâo kir, arăng ngă kơ ƀôn sang kơ anŭn. Mơ̆ tŭ yua ƀing đaŏ lĕ anai anŭn đuaĭ weh anŭn ta lĕ ta dŏ pơsem pơmĭn ta. Pơ ƀing dŏ hơđong lĕ dŏ pơmĭn kơjăp lĕ anŭn. Anŭn ta lĕ, kơ pơčeng nao pơ anai pơ adih dơ̆ng ta. Pơ Yuan krư̆ lĕ đa mơ̆ kơ ta juăt lĕ mơ̆ nao mơ̆, yua anai ta, yua juăt ñai mơ̆ lĕ mơ̆. Đa krư̆ 6 thun, đa 7 thun, đa 8 thun, đa 12 thun, đa krư̆ đa. Pơ anai kơ, anai nao mă, kơ nao krư̆ wơ̆t dơ̆ng. Ngă tơlơi anai kơ čang kơ tơlơi ñu mĭn ñu djŏ yơh, ñu găl yơh. Tơ arăng ƀu thâo ƀuh, arăng ƀu čang ƀuh ôh. Ñu mĭn arăng ƀu čang čang lĕ ngeo tơ ƀing lĕ quốc tế tơ. Ñu lĕ pơgŏm yơh, ñu mĭn, anŭn ñu mĭn. Tơ mơ̆ bruă ñu kăng ngă ñu kăng jai arăng ƀuh, kăng ngă ñu kăng jai. Ñu mĭn tơ ñu mĭn. Dua tlâo tơ ñu lĕ, ta ngă hlŏn khĭn ngă kơ ta, anŭn ñu mĭn. Ƀai anŭn lĕ, čang kơ ƀôn sang ta huĭ. Ƀing ƀôn sang ƀuh ngă anŭn ngă. Jing ƀôn sang ƀu khĭn anŭn ƀing pơđaŏ ƀing anŭn. Ƀing ngă nao gah ñu anŭn. Pơ ƀing ta anŭn. Pơ tơ ta mĭn ta lĕ kơ đa krư̆ anŭn. Lĕ nao krư̆ wơ̆t dơ̆ng anŭn. Tơlơi anai tơlơi Yuan ñu. Ñu čang pơdjai ta abih bang ñu pơdjai ta yơh. Anai jing abih bang ra lŏn lŏn ala anai. Tơlơi ñu ngă ƀai anai. Anai yơh tăm brơi tăm dih mơ̆ lơ̆m. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ, lĕ ur triu. 2001, 2004, 2008. Pơ tăm brơi tăm dih lĕ, lơ 11 blan 6 lĕ, 2003 lĕ. Lĕ ur tŏ phao. Pơ anai năm tŏ anai, anai yơh mă anai. Ngă ƀai anai yơh ƀôn sang pơđăm čĕ pơđăm an. Tơ ngă lĕ khủng bố ñu lĕ. Khủng bố lŏn ala dih mơ̆ anŭn. Ñu dŏ lŏn ala ta mơ̆. Djai ta dơ̆ng mơ̆, krư̆ ta dơ̆ng mơ̆, krư̆ lĕ, krư̆ dơ̆ng mơ̆, yơh anai dơ̆ng. Anai mơ̆ lĕ đăm an. Čang anai đa lu lu lĕ. Čang anai tơ mơ̆ čang lĕ răm drŏng. Kơ mơ̆ lui kơ pơ sang kơ, krư̆ kơ 5 thun, 6 thun, 10 thun, 12 thun dih. Wĭt tơ, mơ̆ 2 thun, 3 thun. Anai tơ mơ̆ drŏng, anai tơ mơ̆ ƀơ̆ng. Krư̆ kơ dơ̆ng tăp năng. Tơlơi anai. Tơlơi anai lĕ. Ñu čang pơdjai ta abih, tam yơh, Yuan, tơlơi Yuan ngă, Yuan ngă. Ñu anai ngă. Ƀing đaŏ, anai lĕ kơ ƀu čang mơ̆ anai dih dơ̆ng, pơ lĕ kơ krư̆ sir lĕ. Wĭt tơ kơ čang nao anai anŭn, ñu jak tơ yơh. Yơh čô, čô đaŏ ñu dơ̆ng, yơh tui đaŏ. Tui ta mĭn ta anŭn, sir lĕ. Leh, leh bruă. Tơlơi anŭn, anŭn ñu lĕ kơ ta ƀai anai ƀai dih anŭn. Pơ ñu hyu đaŏ ñu tui anŭn, ƀing ayŏng adơi met wa ñu ƀuh lĕ tơlơi klam ñu, ñu tŭ lĕ. Ñu čang nao đa. Lĕ ñu mă wơ̆t dơ̆ng, krư̆ wơ̆t dơ̆ng. Tơlơi anai ñu čang ñu pơlăm abih. Dua tlâo dơ̆ng lĕ, mă ƀing anai wơ̆t dơ̆ng, ƀing anai brơi, dơ̆ng arăng thâo lĕ. Tơlơi anai. Anŭn kâo ƀuh kâo. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla, abih bang bruă ih ƀuh kơ tơlơi hơdră Yuan. Tui tui mơ̆ ču lĕ, ñu kiăng pơdjai abih bang. Anŭn ñu kiăng pơdjai abih bang, mơ̆ng hlâo ñu kiăng pơdjai ană ƀôn sang Dega ta hiư̆m pă, ñu brơi tơgŭ anŭn mơ̆, pơhiăp đĭ. Ñik ayŏng adơi ƀôn sang ta Dega dŏ pơ anai, dŏ pơ Mi dih. Ñik kơ pơ Thái, ñik pơ Mi dih. Lĕ yua mơ̆ng Mi yơh, ană ƀôn sang Dega ta hmư̆ hiăp. Ur krao. Lĕ tơ dưm tơlơi soh tơ ñu. Pơ tơdah ñu sa boh lŏn čar hiam klă. Kơnuk kơna thâo khăp ană ƀôn sang kơ̆t ñu huĭ anai yơh. Hă dah tơlơi hiăp arăng tơ tŭ dih tŭ ñu ƀu huĭ ôh. Pơ ră anai hiư̆m pă. Hmư̆ ayŏng adơi tơlơi đaŏ ƀu mŭt kơ ñu, đaŏ mă ñu yua, đaŏ tơ ya, đaŏ mơ̆ boh sang anŏ hil mơ̆. Kăn brơi nao mă kơ tơphak kơ tơpă năng nao čăm biêng kơ pơgô̆ kơ tơlơi đaŏ nao, nao gah ñu. Pơ ñu lĕ mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu hmâo lĕ tự do tôn giáo anai yơh, tự do tín ngưỡng, tin hoặc không tin, theo hoặc không theo, không ai ép buộc anai yơh. Mơ̆ng hiến pháp ñu. Pơ ră anai ñu tăm yơh, ñu ngă soh tơlơi phiăn ñu pô. Ƀiă tơlơi phiăn ană Dega ôh, tơlơi phiăn ñu pô, ñu ngă soh ñu pô anai yơh. Ñu pơgô̆ ană ƀôn sang Dega ta ană đaŏ, tơlơi đaŏ mŭt kơ ñu tơ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tơdah ană ƀôn sang thâo hiăp lĕ kơ ñu, hiư̆m pă. Bruă anai lĕ, bruă anai lĕ jing, tơpul anai lĕ jing ană ƀôn sang hmâo soh ñu pô. Jing čih tơlơi phiăn ñu pô, lŏm ñu pô mơ̆n. Pơ ñu lĕ anai, tự do thông tin, tự do báo chí. Pơ tự do thông tin, tự do báo chí, theo khuôn khổ pháp luật dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Pơ tự do lĕ theo khuôn khổ, či ƀai tự do nữa. Akŏ ñu čih đầu thư hiư̆m pă ñu čih. Nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Ñu ƀai. Či ƀai Cộng hòa, či ƀai hạnh phúc. Či ƀai tự do. Ană ƀôn sang đĭ dêh kơ lăn mă mơ̆. Ană ƀôn sang ta kơmpŭ Ơi Adai mă mơ̆. Ană ƀôn sang ta ngă mă mă mơ̆. Tui sang dêh ba ču anai, bằng chứng sống anai. Lŏn kơ pô, hma kơ pô, phak tơm 100 triệu. 100 triệu, tlâo čô, ih ƀuh yơh. Leh pô kơ ană mah hlăk kơ ană krư̆ rơmơ̆, ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn lah mĕt wa yang ƀôn sang. Hội mơ̆ rơwe mă, ƀu djơ̆ ană ih ană yơh. Dua năm anai yơh, pah peh yơh, lĕ mơ̆ sĭt. Tơlơi ñu lĕ anai, yơh arăng kăm kăn anŭn, ƀing gơdih kơ, hơi lĕ, ñu lĕ, ƀing gơdih lĕ, lĕ đĭ hŏ. Yơh tui yơh ta pơ anai ta ƀuh yơh. Yuan pơđar mă lĕ lĕ anŭn. Đa yua kơ ƀing mơ̆ng Mi yơh, mơi djai arăng krư̆, ƀing mơi ƀu hmư̆ hơi ôh. Yua kơ ƀing mơ̆ng Thái, kơ Yuan lăm tâo brơi. Yuan anai mơ̆ Yuan čang kơ hil. Čang kơ hil kơ ta. Kâo kơ ƀuh abih lah, kâo kơ anai mrâo hrơi anai, kâo kơ thâo abih yơh. Anai kơ hlơi ƀuh kơ bưp kâo kơ lĕ abih mơtam lah. Kâo mơ̆ huĭ ôh. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi anŭn kơ ƀuh yơh. Tui anŭn abih bang bruă ih ƀuh laih, Yuan ñu ngă mơneč anai rơnŭk Wia mă thom hlâo dŏ hơdip ñu lĕ mơ̆. Yuan ngă kơ ta hiư̆m pă ñu ngă. Mă gak čŏng lĕ. Mă lĕ ngă grŏn gak, grŏn gak čŏng lĕ tơ mơ̆n. Ta hmâo phara ôh ñu Yuan anai. Samơ̆ tơlơi anai abih bang ayŏng adơi mĕt wa khŏm trŭn ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi ta thâo mưn kơ bruă kơ ñu mơ̆ lĕ ta lĕ. Mơ̆ ngă kơ ta. Ih ƀuh mơ̆ Yuan ñu thâo nao biểu tình, ƀuh mơ̆, ƀuh mơ̆ Yuan ñu đaŏ Ơi Adai lu, Yuan ñu mơ̆ đaŏ ôh. Pơ anai čri pê ta Yuan ñu ƀing ñu mơ̆n lĕ ta dân tộc thiểu số. Yua hơget ñu huĭ ta thiểu số anai. Kơnơ̆ng đuaĭ mơ̆ Thái anai. Tơm hmâo. Lu ñu 1000 čô, 2000 čô huĭ mơ̆. Pơ Mi tơm hmâo, đuaĭ pơ Mi tih. 5000, 6000, 7000, tơ anai ñu pơ Mi hmâo tơ ñu. Kơ čeh čar ană biă đĭ lu anai yơh. Dân số kơ đuaĭ biă samơ̆ hă anai ñu rŭng ƀing pơ Thái, rŭng ƀing pơ Mi tih. Tơdah ñu hmâo tơlơi pơmĭn kơ ñu rŭng, brơi ñu đuaĭ ñu, ta ngă wai lŏn ñu anŭn lah. Yua ta ƀuh tơlơi anai lĕ ñu huĭ pơmă yơh. Ñu kơ̆t ñu huĭ, ñu huĭ hă anai lĕ pô Quốc hội Mỹ, Liên Hợp Quốc ñu huĭ. Yua dah ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu hmâo blah ta ñu ôh. Kăn prai ta ñu lĕ. Ƀuh Yuan ta jum Yuan, ƀuh Mi ta jum, jum abih bang. Samơ̆ ƀing Yuan Bắc Kỳ anai, Yuan Hà Nội anai, ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă anai. Ñu lĕ ta anai yơh phá hoại. Ñu lĕ ta anai yơh chia rẽ đoàn kết. Ñu lĕ anai yơh phá rối an ninh ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ƀu tơdah ih chia rẽ đoàn kết, ñu đĭ truh mơ̆ng ta mơ̆ng thun 75. Ƀing bộ đội ñu mŭt mă ta, ta ñu hmâo mơ̆ sai họa. Yua mơ̆ng sai họa ñăm ƀơ̆ng ta pô lah, ta djru ñu, ñu blah čŏng Pháp čŏng Mi. Tơdah ƀu hmâo ôh ană čri pê ta djru kơ ñu, ñu hơdip mơ̆. Ñu tui blah Mi blah Prăng. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang ah. Ta brơi abih bang bruă tơlơi ñu hiăp. Bruă đon lăng hlač Yuan. Anŭn đưm đă ră hlâo ană ƀôn sang tơlơi lu kơ ñu lu. Ră anai ană ƀôn sang ƀu ƀôn tai ơi. Ƀu kiăng hmư̆, ƀu kiăng tui tơ ñu ôh, yua dah Yuan ƀlŏr lu dah. Ngă mơgŏ đôč. Ngă mơgŏ đôč. Tui anai, yua lĕ blah Mi pơ Prăng lŏ đưm lŏ. Ta mĭn anŭn ta ƀuh pô anai, pô anŭn ta čem rông pơ brơi brơi. Pơ brơi ngă anŭn ñu arăng anŭn. Anŭn yơh. Pơ ƀôn sang ta tơmŏk đĭ tơlơi arăng. Blah ngă hăng arăng. Ƀing ñu anai kơ xâm lược xâm lăng, hyu ƀlŏr, hyu arăng plư čar anai, plư čar adih, prăk mah, prăk kăk arăng. Hyu ngă ƀai anai, ƀai adih, ƀai sĕt ƀai anai, arăng tơ blah ngă ñu. Ta tơmŏk ană čri pê, tơmŏk tơm blah. Anŭn yơh. Tơmŏk đĭ tơm pô hlơi. Ñu hơi đuaĭ nao tơ mŭt nao lŏn ala adih. Ta ƀuh pô anai čem pô anai ƀuh rông pô adih. Tơ ñu mĕ ma tŭn ơi pô đưm lŏ rông pơ Yuan, tơ Yuan. Kơ čeh čar yar đai anai ngă, kuôm đai ƀing yơh. Yơh arăng lĕ, yơh yŏng čŏt lĕ. Rông đai mông prăng ƀơ̆ng pô, anŭn. Kuat tui, mơi tui, ƀơ̆ng tui. Lah. Yơh mĕ kơm jai, yơh ma kơ mông rông jai, kơ čeh jai. Yơh khua kơ Yuan, ƀing Yuan rông ta lĕ. Lah. Yơh khua kơ ñu či rông, ƀing ñu, kuih tlôn ñu kơ čeh lah. Ñu jing čreo lah, ñu tơ ƀôn sang. Anŭn kâo sua jŏng pô, jŏng pô anai tơ jŏng tơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi abih bang bruă ñu dŏ hăng ta ñu dŏ kiăng Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ kiăng lợi dụng ta đôč. Lah. Mông ih hmâo lŏn anai. Mông ih thâo ngă sat ƀôn sang anai, mông anŭn ñu yua ñu iâu ih sếp. Tơm năng ñu iâu thủ tướng ñu iâu ih. Lah. Giám đốc ñu iâu kơ ih. Samơ̆ rơgao mơ̆n kơ ñu lĕ pơ sang kơ thang ngu ñu lĕ, anai lĕ ta. Thang ngu yơh. Ñu thâo ñu brơi ta ngă anŭn tah ană čri pê ta anai, mă lŏn ană čar kơmăt anai, kĭ boh hră anai sĭ lŏn ană Đêga ta anai. Lah. Ƀing mă čơ kĭ thôn trưởng yơh. Thôn trưởng. Xã yơh, ƀing brơi čơ kĭ anai yơh. Tơdah ană čri pê lĕ ñu lŏn mơi anai, mơi brơi mơ̆. Anai thôn trưởng kơ kĭ lĕ anai. Čri kơ kĭ lĕ anai, ñu sĭ mơi lĕ, nhà nước kĭ lĕ. Brơi mă lĕ, ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh hơdră anai, abih bang hơdră Yuan sa đôč yơh. Čri ta ƀu thâo phô, samơ̆ čri ta ƀuh lĕ Yuan ngă ta tŭ ngă ta mơ̆. Lah. Yua anŭn mơ̆ng anai pơnăt lŏn rơngai tlem ak lĕ čơp phat kơđi, kiăng tlem phiăn čri, tŭm ƀing mă kruă Yuan. Tơdah ñu ƀu thâo pĕ ôh mông anai, kiăng ta hơdră. Mă bruă kơ lŏn čar Dega ta pô. Ta thâo klă mĕt wa. Jrai Dega lĕ ƀu hmâo lŏn ôh, ƀu hmâo sang krư̆ ôh ñu ơ. Tơdah krư̆ kơ dih ană ƀiă ñu krư̆ kơ dih ñu, krư̆ sang anŏ ñu pô. Dega ƀu kiăng ngă sang krư̆ ôh. Anŭn mông anai hlâo abih mông mĕt wa khua mơdut ƀuôn sang. Mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê. Huĭ đăp ih mơ̆ mơi ruă ruê ka pơtôm num ka ƀu djă ƀuh rơkâo ih ƀing lu tơgŭ. Rơkâo ih pơkah pha pơlŭm mơnuih thâo tơlơi pơhing. Brơi hmâo pran jua krăp brơi mông đung đĭ. Bơni ƀuôn sang kơ ih.